La lune sombrait derrière les collines. Les rangées de singes tremblants, agglutinés sur les murs, sur les créneaux, ressemblaient aux mouvants contours d'une frise dépenaillée. Balou descendit boire au bassin. Bagheera entreprit de remettre sa fourrure en état. Kaa, lui, se coula jusqu'au centre de la terrasse. D'un claquement retentissant de ses mâchoires, il ramena sur lui tous les regards des singes. La lune se couche, dit-il. Y voit-on encore suffisamment? Des remparts monta un gémissement comme le vent à la cime des arbres. On y voit Kaa. Bien. Et maintenant, place à la danse. La danse de la fin de Kaa. Ne bougez pas, regardez. Son corps décrivit 2 ou 3 fois un grand cercle, pendant que sa tête tissait l'air de droite à gauche. Puis il se mit à composer des boucles et des huit, des triangles souples et fluides qui se fondaient en carrés, en pentagones, en pyramides d'anneaux, toujours en mouvement, jamais précipités, dans le bourdonnement ininterrompu de son chant voilé. L'obscurité croissante vint noyer la masse mouvante des anneaux, mais on entendait toujours le bruissement des écailles. Balou et Bagheera, comme pétrifiés, les poils du cou hérissés, grondaient dans leur gorge. Mowgli regardait, ébahi. La voix de Kaa finit par retentir. Bandarlog, pouvez-vous bouger main ou pied sans mon commandement? Parlez. Sans ton commandement, ô Kaa, nous ne pouvons bouger ni main ni pied. Bien. Faites tous un pas vers moi. On vit aussitôt docilement s'avancer les lignes ondulantes des singes. Balou et Bagheera, la patte raide, avancèrent d'un pas, en même temps que les singes. Plus près, siffla Kaa, et tous se rapprochèrent. Mowgli posa les mains sur Balou et Bagheera pour les détourner. Les 2 animaux sursautèrent, comme au sortir d'un rêve. Laisse ta main sur mon épaule, murmura Bagheera. Ne l'ôte pas, sinon je repartirai malgré moi, vers Kaa. Ce n'est rien, c'est Kaa qui virevolte dans la poussière, dit Mowgli. Partons. Et les 3 amis profitèrent d'une brèche dans les remparts pour s'éclipser dans la jungle. Ouf, lâcha Balou, une fois revenu sous les arbres immobiles. Plus jamais je ne referai alliance avec Kaa. Et il s'ébroua de la tête aux pieds. Il en sait plus long que nous, dit Bagheera, qui tremblait encore. Quelques minutes, quelques pas de plus, et je disparaissais au fond de son gosier. Nombreux sont ceux qui en prendront le chemin avant le prochain clair de lune, dit Balou. Il fera bonne chasse, à sa façon. Mais à quoi tout cela rimait-il? Dit Mowgli, qui ignorait tout du pouvoir de fascination des pitons. Je n'ai vu qu'un gros serpent qui tournait en rond comme un idiot jusqu'à ce qu'il fasse nuit noire. Et il avait le nez tout cabossé. Mowgli, se fâcha Bagheera, s'il a le nez cabossé, c'est à cause de toi. Et si j'ai moi-même été mordu aux oreilles, aux flancs et aux pattes, c'est aussi à cause de toi. Et si Balou l'a été au cou et aux épaules, c'est encore à cause de toi. Balou et Bagheera devront attendre bien des jours avant de retrouver du plaisir à chasser. Ce n'est rien, dit Balou. Nous avons récupéré le petit dôme. C'est exact. Mais il nous a coûté cher. En temps, on a sacrifié quelques bonnes parties de chasse, en blessures, en poils. J'ai les chines à moitié tondues. Et enfin, en honneur. Car n'oublie pas, Mowgli, que j'ai été obligé, moi, la panthère noire, d'appeler Kaa à l'aide, et sa danse de la faim nous a hébétés, Balou et moi, comme de vulgaires moineaux. Et tout ça, petit homme, parce que tu as joué avec les Bandarlog. Oui, c'est vrai, dit Mowgli, le cœur gros. Je suis un vilain petit homme, et je me sens tout triste là-dedans. Mouais. Que dit la loi de la jungle, Balou? Balou n'avait aucune envie d'aggraver le cas de Mowgli, mais il ne pouvait transiger avec la loi. Aussi marmonna-t-il. Cœur gros n'efface pas faute. Mais rappelle-toi, Bagheera, il est tout petit encore. Je sais, mais il a fait une bêtise. Il faut maintenant qu'il soit battu. As-tu quelque chose à dire, Mowgli? Non, rien. J'ai fait une bêtise. Balou et toi, vous êtes blessés. Il est juste que je sois puni. Bagheera lui donna une demi-douzaine de petites tapes, des caresses du point de vue d'une panthère. À peine si un bébé panthère en eût été réveillé. Mais, pour un garçon de 7 ans, ce fut une de ces monumentales raclées qu'on aimerait mieux ne pas recevoir. Après quoi, Mowgli éternua et se releva sans broncher.
Allez, dit Bagheera, saute sur mon dos, petit frère, nous rentrons. La loi de la jungle a notamment ceci de magnifique que le châtiment y règle tous les comptes. Et il n'y a plus de chamaillerie. Mowgli coucha sa tête sur le dos de Bagheera et s'endormit si profondément qu'il ne se réveilla même pas quand on le déposa chez lui, dans sa grotte au loup.